Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 18 tarík Februari 2025, mongolbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Kemor bútore ettefak óiye hoileyó din din soler maramari. Arkanor Búdirong cóoror badanar manúic ókkolóre uçí zaibálla hókum zari goijjé Mog bagiye. OICr zimmadar loi Bangladecór hókumot loi mocra Rohingyar hálot. Bangladecór bodhar faraiyóre códori gorér Mog bagiye. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya refujir kemor máze Rohingyar hátiyari dhái beggúlun ettefak óiye dé yiánoré koumor torfóttun elan gorí aiyóre ehóno thaimor máze kemor bútore ódode ocántir hálhaliyót dahá zar hoiyóre Thénghalir kemottún Rohingyar hórkoti goiye perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Nizor koum ettefak óibar thaim ai foóñsi baade yó aijjó foijjonto koume nobuzí din din kemor bútore maramari gorí aiyédde yiánoré dahá zadde yiánolla koumottún becá perecani lade ekkán hotá de yiánoré yó Rohingyar torfóttun perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Thénghalir uggúa dhaktororé uggúa hátiyari dhaiyór torfóttun hámla goríyoré mari félaiyé dé yiánoré yó Thénghalir kem 13r torfóttun perecanir sáte social midiyar máze elan goríyoré aiyédde yó asé. Nizor koumottún nizor koumor elomdaroré respect goríbar thaim foóñsi baade dó aijjó foijjonto zodi koume koumor elomdaror zodi dam nodedde óile koum hoçé zaito, koum ín hoçé hondilla musibotot fori zagói hoói nofaré hoiyóre yó koumor báfa sinta gorí ókkole elan ókkol goríyoré aiyédde yó asé. Yián óiye dé kem riport. Arkanor Búdirong cóoror uttore asé dé Badana hoóde yiánor manúic ókkolóre uçí zaibálla buli Mog bagir torfóttun odhar nelai diyé dé yiánoré Badanar Rohingyar hórkoti goiye perecanir sáte kemottún elan goríyoré aiccé. Zoldi tú zoldi Badanar manúic ókkolóre uçí zaibálla buliyóre Mog bagiye odhar nelai diyé dé yiánor fúañtiyana Badanar máze 50 zon foijjonto Mog bagiya ókkole 17 taríkor hálotor máze aiyóre farar manúic ókkolóre eskulor máze dakaiyóre miting goijjé dé eçé zoldi tú zoldi taráre uçí zaibálla buliyóre dó ar táka foredde óile Rohingyar hátiyari dhaiyór dó militari muhálek hotá hoói zaa foribó hoiyóre yó Mog bagir torfóttun Rohingyare dómki ókkol becá beci diyóre aiyédde yiánor fúañtiyana ehónor thaimor máze social midiyar máze vidiyo endilla sóbi ókkol Mog bagiye tulíbolla buliyóre Rohingyar vidiyo ókkol goríbolla kucíc ókkol gorédde yiánoré yó Arkanottún elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana zoldi tú zoldi Badanar manúic ókkolóre uçí zaibálla elan goijjé dé yiánor dó ar zodi nuuçédde óile taráttun ekcén loi zaibou hoiyóre yó Rohingya ókkolóre becá beci dómki ókkol diyóre aiyédde yó asé. Arkan raijjo Búdirong elakar Rohingya ókkolóre din din Mog bagiye zaiyóre tulí dedde yiánor dó farattún nelai dedde yián ekkán Rohingyalla ekkán becá muckil ar perecanit foóñiccé goi dé yiánor fúañtiyana Rohingya ókkolóttun thiañ fucá yó nái, honókkán zagat zaiyóre sára yó loi nofarér. E torikale zodi Rohingyar uore din din Mog bagiye zulum gorí aiyédde óile Rohingya ókkol hoçé zaito hoiyóre yó Arkanor Rohingya ókkole perecani zahér ókkol goríyoré aiyédde yó asé. Badana hoóde yiánor máze 2017 máze yó becá beci manúic ókkol accíl, jenosaid gorónor zoriya becá Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore foóñiccé, baki asé dé Rohingya ókkolóre yó Mog bagiye din bodin dómki ocánti ókkol diyóre aiyédde yó asé. Yián óiye dé Memar riport. OICr zimmadar hísafe adai gorí aiyédde Ibrahim hoóde yággua Bangladecór zobinor uore sófor óiye dé íbar máze Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunusor hotá hoiya Josim Uddin loiyóre Dhakar máze boiçókot 16 taríkor hálotor máze mocra goijjé dé yiánor fúañtiyana OIC Bormar zimmadar hísafe adai gorí aiyédde Ibrahimor torfóttun Bangladecór hókumotoré becá beci cúkuriya cúkuriya yó adai gorí aiccé dé yíanoddú Rohingyar wafesir mamalar babote beca zoruli miting boiyonnán zoruli dé yíanor yó OIC torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Rohingya ókkolore Bormar decót cántir torof loi wafes donododdú Rohingyar raconor babote yó Bangladec loiyóre OIC loiyóre mocra gorí aiccé dé yíanoddú ICJ mazé Rohingyaye sóiyi bisar faibolla buliyóre Gembiyaye murebbiyana gorí ham gorí zadde yíanolla yó OIC torfóttuno beca cúkuriya adai gorí aiccé dé yó asé. Rohingyar wafesir mamalar babote dó Rohingyaye sóiyi bisar fade torikar babote hár thaimor mazé OIC torfóttun Bangladecor fúañti tíyaiyóre Rohingyalla modot gorí zaibo dé yíanor yó OIC torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Rohingya ókkol Arkanot asé dé tarár uore yó din bodin ocánti ókkol óiyoré aiyér dé yíanolla yó OIC ye beca perecani zahér goríyoré aiccé. Yían óiye dé Bangladec Wangrisu riport. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole ehónor thaimor mazé Bangladecor Bandurbon hóde yíanor címattun sódori ókkol gorédde yíanore Bangladecor kissú riport mozin zana giyé dé yíanor fúañtiyana Mog bagi ókkole Arkanor zobinor uottún Rohingyar cisbis ókkol lutfat gorí Bangladecor Bandurbon elakar mazé besa kina gorí aiyér dé yíanoddú ar Fultoli hóde yíanoddú ar Dorza ze hóde fara íinor mazé Mog bagi ókkole endilla aiyóre Rohingyar cisbis ókkol lutfat goré dé iín bese dé yíanor hóbor ókkol Bangladecor riport mozin zana giyé dé yíanor fúañtiyana endilla Bangladeci kissú maincé yó Mog bagir fúañti ham gorédde endilla riport ó faa giyé dé yó asé. Endilla uggúa lebaror fice Mog bagiye Bangla thiañ 2000 lóti 2500 foijjonto lebar hóssa dedde yíano riport faa giyé dé yíanor fúañtiyana ar Mog bagi ókkole Borma baiyóre beca beci thebelet ókkol endilla dhabiloi ókkol ó Bangladecor címa baiyóre fargá dé yíanor riport ó faa giyé dé yó asé. Endilla lebar ódde óile Bangla thiañ 5000 lóti 6000 foijjonto uggúa lebaroré thiañ dedde yíanor yó riport faa giyé. Arkan raijjor Rohingyar cisbis ókkolore Mog bagiye lutfat goríyoré Bangladecor zobinor ékule besa kina goríyoré ódode thiañ íin loiyóre Rohingyare Arkanor zobinor uore zulum ókkol cúru goríyoré aiyér dé yó asé. Arkan raijjor Rohingyar uore din bodin Mog bagiye zulum ókkol ó gorí aiyé ar dhákottún Rohingya ókkolore modot goríya kúalaiyóre dec duniyar muúntun bála kúalaiyóre dórmor azasi asé hoiyóre Mog bagiye elan gorí ailé yó agattún faní diyóre gujja haçe dé koum buliyóre yó Rohingyar torfóttun ó elan ókkol goríyoré aiccé. Yían óiye dé VOA riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.